Ssalamu ɛlikum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen ar tedwilt-iw d tedwilt n Sissi. Ass-agi wwiɣ-awen tamacahut. Uqbel ad tt-id-iniɣ, ad farṣeɣ tagnit, atmaten-iw tisetmatin-iw i yi-ttabaɛen, ur ɣ-ttaǧǧat ara s les j'aime. Uqbel ad teslem i tmacahut-iw, xedmet-d j'aime, commentaire lɛali, u tanemmirt-nwen. A wen-iniɣ aseggas amerbuḥ fell-aneɣ, ɣef lmumnin irkelli. Ihi, nɛedda ad d-nini tamacahut-nneɣ. Macahu, ṭṭlem cahu, ad tt-yesɣezf Rebbi amzun d asaru. Tella yiwet n taǧǧalt d sebɛa warraw-is. Tettɛici deg yiwen uxxam, ṭṭerf n taddart, teṭṭuref akk ɣef taddart weḥd-s. Axxam-agi-ines yexdem d aqdim, akken i t-id-yeǧǧa wergaz-is, yettɛici deg-s. Ihi, txeddem kan meskint ɣef lɣaci. Akken ad tesker arraw-is, ad truḥ, lawan n tmegra, ad truḥ ad temger, ad s-fken ciṭ n yirden, wa s-yefk ciṭ n temẓin. Deg uzal, txeddem ɣef lɣaci, neɣ ɣef tleqqimt kan uɛebbuḍ-is, deg yiḍ txeddem ɣef warraw-is. Lawan n tazart ad truḥ, ad d-tejmeɛ tazart, ad tent-tqeɛɛed akk, ad tent-tefser, am akken akk i xeddmen, ad as-fken daɣen ciṭ n yeḥbuben. Ulac amdan i tt-ittxelliṣen. Lawan uzemmur, kif kif, ad as-fken zzit. Akken i tesɛeggic arraw-is. Ihi tikkelt, yewweḍ-d ccetwa. Ccqayeq, ad d-ittɛeddi usemmiḍ. Arraw-is ur sɛin ara taduli. Sima ttimɣuren, di sebɛa yid-sen ur sɛin ara swayes ara ɣummen. Tekker, mi txeddem ɣef lɣaci, wa teggar-as iẓeḍwan, yettak-as ciṭ taḍuṭ, kul yiwen d acu d as-ittak, tesqam-d aceṭṭiḍ. Mi d-tesqam aɛlaw-agi, tekker tger-it. Sikin adfel yewweḍ-d. Tameṭṭut-a teẓẓad alammi yezgen yiḍ. Ad teẓẓad, ad teẓẓad, ad teẓẓad, ad teẓẓad, akken ad tsellek aɛlaw-agi ad ɣummen warraw-is. Ihi, ad teẓẓad, ad teẓẓad, arraw-is ṭṭsen, ṭṭsen akk. Llamba tekfa, texsi. Tɛedda, tesmerẓeẓ tawwurt akken ad d-iɛeddi ciṭ tafat n berra, akken ad tkemmel ad teẓẓed. Times tkumaṣa ad txetti. Tkemmel ad teẓẓad. Ihi ad teẓẓad, Tteryel teččur-as-d tawwurt. Mi d-tekcem Tteryel, tenna-yas: "Wexxer, wexxer, ad ẓḍeɣ, wexxer." Tkumaṣa ad teẓẓad Tteryel. Akken ixdem umdan ad texdem. Tteryel ad teẓẓad. Nettat tiṭ-is ad tt-tṭegger s arrac-nni. Tḥar melmi ara ten-tečč. Tenna-yas Tteryel: "Akkagi tura ad d-ikker kan ujenniw-iw, ur ken-ɛniɣ, ad d-ikker kan umerḍiw-iw, ad imɣureɣ, ad kufteɣ, ad ggreɣ yiwen yiwen." Ara thedder Tteryel. Tameṭṭut tamcumt ikfa wul-is, tefqeɛ, tewḥec, amek ara texdem? Tekker, tenna-yas: "Yečča-yi uqerruy-iw." Dɣa ad tkemmez, tɛedda Tteryel ad tkemmez ula d nettat. Nniɣ Tteryel akken txedmeḍ ad texdem, akka i ɣ-d-ḥekkun, akka i ɣ-d-ḥekkun lejdud-nneɣ, ay d-neḥka. Ihi, teddem-d ciṭuḥ n zzit-nni, seg ad t-dehneɣ. Tenna-yas Tteryel: "Ula d nekk ad t-dehneɣ." Tɛedda tefka-yas ciṭuḥ n l'essence, neɣ d lmaẓuṭ, ur ẓriɣ ara acu ttgen zik, lambat-nni s wis ttciɛilen, lmicni ttciɛilen, tefka-yas-d l'essence neɣ d lmaẓuṭ, terra-t i uqerruy-is. Tɛedda tmeṭṭut-nni amek i texdem, truḥ ar lkanun, tenna-yas ad smendgeɣ times, tenna-yas yečča-yi uqerru, teddem-d asafu, ad tkemmez si lǧiha-nni akken ur nerɣi ara. Tenna-yas Tteryel ula d nekk ad kemzeɣ. Truḥ teddem-d asafu, tekmez kan, tendeḥ deg-s tmes. Telli tawwurt tettazzal. Ad tettazzal: "A Lunǧa yelli, anda senseɣ times? A Lunǧa yelli, anda akka senseɣ times?" Ad tettazzal, ad tettazzal, armi tewweḍ ar temda. Mi tewweḍ ar temda, Tteryel tuɣal d tirget. Temmut. Tameṭṭut imiren tefreḥ. Temmut si lferḥ, tessen amek i s-texdem i tteryel. Tameṭṭut-agi mi d-ittewt lḥif, tessen akk amek ara tqabel ddunit. Tkemmel s lehna, tkemmel aɛlaw-nni-ines, tsellek-it, tuɣal, yal ma teṭṭes, alamma tɣelq-d tawwurt. D tagi d tamacahut i wen-d-wwiɣ ass-a. Ttmenniɣ ad ken-id-teɛǧeb. Ttmenniɣ ad iliɣ fessuseɣ fell-awen. Tanemmirt widak tidak i d-itebɛen akk armi d tura. Ar tikkelt nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ur ɣ-ttaǧǧat ara s les j'aime, j'aime.